Awa, awa man. Njenganje ungifonelela ungitshela bona nginamalanga amathathu ungeze emsebenzini. Qala musibasi ni umuntu nakeze emsebenzini uzelani kanti? Angithi uzela imali. Ya, njenganje ungibhadela ngisho ngen-15. Ngilisa-ke ngidla imali yami ngephisi. Ngizokwenzani emsebenzini kilo nginemali? Emsebenzini sisela imali angithi. Njenganje nginemali ungibhadela. Ngizokuza emsebenzini seliphelile imali. Ah, man basi masokuba njalo ni. Ah, kahle ngolazy, kahle ngolazy. Jama lapho man. Mani phume endabeni nokuthi ngilovile. Cala musi nawu national anthem ihlezi ngivuma umvumeni loya ngikhetha iphatheni leya kuphela. Yizwa musi Eddie Blomfan onse gemer eridipte. Awudrobhile. Hayi uyahapha. Ngiyokwenzani emsebenzini? Emsebenzini siyela imali. Ngiyokwenzani emsebenzini nginemali? Nginemali njenganje. Hayi.